Etolla maiyafuar izzot no saiyo, no saiyo, zibá lenda, hóde uzur lenda, añárar eçé maiyafua nai. Allar Rosul hoódde asé, hóde honnúa hoór fini lenda. Hétunor mazé juab de de, ونساء كاسيات عاريات. Hoór fini lenda, lenda maiyafua uba. Honnúa, zibar bútore, hér tinnán hotá hoiyé Toki Usmani sáb damot borkatuhum. Ek lomborot hoiyé de hoór fini lenda mani, zibaye en hoór fine, ze hoórottún gat baáttu sai, bútore ga dahá za. Baáttu sai, bútore ga dahá za, fatol hoór. Ki hoór? Fatol hoór. Baáttu saiyóre ki dahá zar? Ga dahá zar. Matá hoór en bafe matát diyé de, goddona dahá zar. Matá hoór fatol, bútore ki dahá zar? Sul dahá zar. Híba burhár uottú matá hoór diyé de, ki dahá zar? Sul dahá zar, jura dahá zar. Ful rong, ful matát diyé diba, hala ne ranga, híba ail no óloidda, baáttu sai ót gorí fare. Sul dahá zar, goddona dahá zar. Buijjó né? Nekab diyé galor sáinna dahá zar. Durottu sai fatol. Mutamuti hoór ók, buro ók, hoór gat diyé de baáttu sai, ga dahá za, híbare tuáñra hoór finde no hoiyó. ونساء كاسيات عاريات. Maiyafua ibá lenda, lenda, lenda. Híbar uzu sailé zenar guná óibo. Nauzubillah. Ayat diyan hoba lai. Dui lomboror mazé hoór fini lenda uba. Zibaye en hoór gat de, ze hoór baáttu sai dahá za honnát ki asé. Mosala diniyan alada. En hoór baáttu sai ga dahá za, íba óilde fatol hoór. Hoór dhul dhuilla, thait no, kintu fatol de. Baáttu sai ki dahá za? Matát rumal diyé goddona dahá za, thait de no, fatol de. Íba lenda. Fet dahá zar, en hoór gat diyé baáttun, hoór dhul dhuilla, ba, en fatol hoór, fet dahá zar, théngottú dahá zar. Híba lenda, híbar uzu no saiyó. Dui nombor, en hoór, ze gat diyé, ze hoór gat dile honnát ki asé ót gorí fare. Bái hoó foribo né? Thait burhá, thait genzi, thait forok, thait fen, sus fen, za asé, en hoór gat diyé, feçottún, fisóttu za gira maijjé, fisóttún, alu bula bostar maijjé fán, fisóttu gira maijjé, yar fore entu kusi diyé, thait gorí félai, entu kusi diyé, entu diyé, mutamuti dahá zar honnát ki asé, ar bái hoó foribo né? Sina hoddúrot, feth hoddúrot, duwa hoddúrot, mangula hoddúrot, rang hoddúrot, théngottú hoddúrot, buijjó né? Galor sáinna honnát hoddúr, hottór, mu hottór, baáttu sai hotfá, hotfá, héilla thait hoór gat diyé dóre, híba hoór gat diyé no hoiyó, burhá gat diyé no hoiyó, كاسيات عاريات، كاسيات عاريات, íba lenda, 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 híbar uzu sailé zenar guná óibo, ya híbattú hodún óibo. Dahát dibattú hodún óibo. Tin lomboror mazé hoór gat di lenda, كاسيات عاريات. Zibaye en hoór gat de zin addainna. Zin? Eddúr genzi uggúa gat diyé, duwa dahá za. Duwa dahá za. Hoór uggúa silaiyé de, sinar gór dahá za. Báine hoilam deri. Sinar gór hoilé buzó to. Uikká dahá zar eddók. Niurile agagura dahá za. Yar fore en hoór gat diyé, entu tolfat dahá za, entu átor baiyala dahá za, átor baiyala dahá za, dahá de feribo de namazor thaimot. Héçe namaz foille tu pordar bútore foribo, maiyafuain morotfuain namaz fore na? Eddúr átor kobzi, cehera dai namaz foille thík asé, kintu baár kule no hín. Diyoror muntu no, báisoror muntu no, baáror muntu no, hóde uder babar muntu no faribi. Diyoror muntu no faribi honnán, diyoror muntu, zibonot to muntu zani faribi. Bafor muntu, báiyor muntu, moor muntu, hóoror muntu zonnán jayez asé, kintu thait genzi gat di zani faribi. En hoór gat no dibi, addainna duwa dahá zar, fet dahá zar, beggín dahá zar, héilla hoór gat di báiyor muntu, hóoror muntu zani faribi. Te beháya hoór, faribi, إلا لبعولتهن, zamair muntun. Hár muntun? Héilla hoór udda hoór loi genzi loi zai faribi de, zamai baade cúddor báiyor muntu uddán. Ó maa boináin, góror mazé dhoóñr bái asé, morotfua asé, balek ola fua asé, juan zerfua, juan boinore cíyai do, ó maa, tuáñre hoódde, ó zi, hoór hín héilla gorí gat no dir. Añára ki goittám? Cík gorér. Ó zi diyós thait genzi, ó eçé ekkán hoór de, hezab dhoóñr gán de, namazor gán. Añára ki eçé kiyó asé niki? Ó futta bodda asé de óne. Añára boddale matile guná, boddale saile guná, boddale saile guná no, tui ze genzi gat diyós, ó zi, sina fuli uiththé. Ain no goijjó do, ain no goijjó, maf sai. Ó zi tor gaa gagurattú ot far honnán ki asé, hétolla ekkán ottú hezab diyóre tor báiyor muúntu zai. Yián hoóde forda, yián hoóde forda, báiyor muúntu yó héilla gorí zani faribí, beháya hor gaat di. Cúndor gorí, eén hor gaat de, noóile matá hot zaga di fela, bútore gonzi táile tu. Buzí faijjó de né? Tin kisímma maiyafuaré Rosúle ki hoiyé? Lenda, lenda, lenda. Híba óilde mumilatun mailat. Íba ek lombor or mazé ar zonor uzu zoiya, dui lombor or mazé ar zonoré dhakoiya. Buzí faijjó de né? Hínor uddecco óilde ki? Éilla hor gaat diyóre maincóre dahón mani, zon mani, ek lombor nize ar zonor uore cúndor dhahoiya, dui lombor or mazé ar uggwá morotfuaré dawot doiya. Bái, Allah sótta hoilam de. Hétolla, e maiyafua íba la yadkhulunal jannata wa la yajiduna rihaha. Maiyafua jonnotor hañsa uddá no faibó, jonnotor húcboi yó no faibó. Nauzubillah bolen. Ó maa boináin, añár théngot dóri maf sai, guccá no óiyo, jahannamottú basibálla hoiyé de. Kiyá? Fuain zodi dindar banaitó so, Allahwala banaitó so, mujahed banaitó so, hafesor maa, alemor maa, muhaddis sáfor maa, imam sáfor maa, tobligwalar maa, fir sáfor maa, Allahwalar maa, Tombazaror boro amir sáfor maa, Gorahalir muhaddis sáfor maa, Molnar muhaddis sáfor maa, Molna Jubair sáfor maa, bála bála alem imam sáfor maa zodi bointo so, tarabi fora de hafesor maa bointo so dóle, e tinnán ham toba gorí felo. All delete gorí do zibonottún. E tinnán biyaram asé dóle, tor feçottún sóiyi fuain no niyolibo, no niyolibo, óliyo biyadob. 10 zonor mazé no zon bezal óibo. Hóde huzur, baba moloi sáb no óibo. Bab moloi sáb, maa beforoda, ham no óibo. Bab gazakur, maa forodawala, fuain beci icca maar uzu zaibo. Subhanallah bolen. Har uzu zaibo? Hén bá hoilam de. Ó maa boináin, fuain beci icca maar uzu zo. Onoré hoiba, huzur beci azzular, fuare hezzahanat dilam, madarasat dilam, Allahwala óibolla, dindar mastor daktor óibolla. Ó maa boináin, zodi mone so, dindar maa, dindar zodi fuaindor maa, Allahwalar maa, ó imam sáfor maa, hafez sáfor maa, zodi azzu lage, sagaye no laibo, rongo no laibo, dhoko no laibo, thiaye no laibo, hambul no laibo, anti no laibo, medal no laibo, Bangladecor sonno, Bormar sonno, Bangla cuna, Bormar cuna, kessú no laibo, dami WhatsApp, dami mobile, screen touch, dami hána, ruz birani, kessú no laibo, no laibo, no laibo, saga rong no laibo, tel falor tole hafez, alemor maa boni faribi, e tinnán biyaramore delete gorí di faille. Fordar sáte sol. Sair lombor, zamaire, ibá añár zamai no, añár jonnot. Zamaire ki mone goriba? Ki mone goriba? Zamai añálla jonnot. Sair lomborot. Fañs lomboror mazé tinnán no goriba. Hoiyí to, ze tinnán landa ói zagói, tinnán no goriba. Sair lombor zamair bútore añár jonnot. Fañs lomboror mazé mobailor guná delete gorí diba. Ar no hoiyum, e fañssán zodi añára gorí fari, maiyafuain morotfuain cánti gorí zibon gorí faribo. Romzanottú acá gorí táa no foribo. Romzan zeénte kurbana táke, Allah Arkanor nizai di fare, híba Allah, subhanallah bole. Dui nombor Arkanot zai faribi, moronor baade jonnot fabi, iman loi zai faribi. Hé hísabe añárare Allah fottí ekzonore Allah sóiyi buzíbar toufik dan gorouk. Allahumma amin. Hé hísabe añí e hotágan onorar samnottún yián boyan goijjílam, héçe uggwá hádis foijjí, híba hoóde íbar torjoma no goijjúm. Hozorot Abu Darda roziyallahu taala anhu, sahaba íbaye hoódde, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamottú fusárle sahaba keram, "Ma min shay'in asqalu fil mizan ya Rasulallah," kiyamotor maçor mazé amol mafibo. Mizan falda, faldar mazé ki mafibo? Amol, no fúno? Kiyamotor maçot ruza mafibo, nomaz mafibo, hoj mafibo, hiyar fore tarabi mafibo, hiyar fore zikir mafibo, Kuran mafibo, hoj mafibo, amol mafibo, kurbani mafibo, ebadot beggín mafibo, honnán beci uzon óibo, bari óibo. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حسن الخلق. Zar ahlak bála accíl, ahlak bála, ahlak bála, hóde huzur tau no buzílam. Tau no buzílam. Hozorot Abi Huraira roziyallahu taala anhu قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rosulor zubane hoódde, "المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده." Musolman hóde uba, musolman hóde uba, mumin hóde uba, mujahed hóde uba, imandar hóde uba, jonnoti manúic uba, añára dóijja ummot uba. Honnúa? Zibar théngor dara, zubanor dara, añçar dara, lendenor dara, uça boca, honó karone dhakor manúic, elakar manúic, ar uggwá bái hoctho no fa, cánti faiye, te óilde musolman fakka mumin. Alhamdulillah bolen. Buzí faijjó to? Hé hísabe añára zará eçé aiccí, Beggíne jahannam saádi tarattú losé. No sodor na? Dui lombor, gazakur, nicakur, modkuror bafma bonibolla azzula di tarattú losé. Huzur, añáttu dhahañitor baf bonibolla azzular. Ar fua dhoóñr dhahañit óito. Kiyó asé né? Honikka tulibo né? Nize gaza háliyo fua gazakur ók saibo né? Hítiyo sa, ekka bála ói zaitom. Ar fua badi ekka tarai fora de hábesi beddúle tiya, no sa? Onoré so añí zani. Añí sai. Kintu dui lombor zodi fuainnu dindar banaibolla Allah walar baf bointo so, ó ma boinain, tuáñrare hoi, Allah walar fuaindor ma bointo so, tuáñra baf bointo so, aijja óite ek lombor zodi jonno so, dui lombor nekkar fuaindor baf ma bointo, tin lombor zodi górganore cántir zindigi banaito so, hoijja no fan, muhábbot táke fan, sair lomboror maze zodi Arkan so, fañs lomboror maze zodi azadi so, gulami no so. Fañs lombor, e fañssán ham sóddore, aijja óite ekkán ham goríba. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Hono torika, hono model, hono style asé dóile delete gorí de. Inore bair gorí, añí Rosul zibon keéngorí haçai, alemottú fusalo, bála maincóttu fusalo, añár Rosulor torika tuwai tuwai dór. Style loi zibon gor, keti gor, komandari gor, bisar gor, insaf gor, bouwor hañsé, maincór hañsé, ze hono zagat añár Rosule keéngorí insaf goijjé, keéngorí bebsa goijjé, keéngorí zibon haçai, keéngorí fuaindor torika di, keéngorí ore añí bisarot, adalotot, jihadot keéngorí mehénnot goijjí, keéngorí zibonore haçai, añár 63 bosór zibonnan tuwaiyóre dór. Allaye dahá diyé, Rosule dahá diyé, yián zodi dóri faijjós dóre, tui fañssán digiri fabi. Allahumma amin bolen. Hoán hoiyé de, ek lombor, zodi jonnoti ói sai, ki sai? Duniyattún jonnot loi, jonnotor certificate loi duniyattún zaito sai, mani jonnoti ói zaito sai, iman loi. Dui lombor, nekkar fuaindor baf de ma bointo sai, mane mare hodi, maiyafuainde fúner, ma baf bointo sai. Tin lombor, buijjó né? Zibonnan zodi cánti sai, zibonnan górot hoijja no far, honikkattú bisar gorá no far. Hono zagar maze moulovi sábor hañsé uddá ar bisar no far. Hono mosla, zibon hélla sai. Sair lomboror maze zodi Arkan sai, ki sai? Telfalor toltú niyoli añár biça añár gór. Añár górot gúm zaiyum de, abar baniyum de tottar gór. Zodi abar madrasa, abar morkos baniyum de sai, hone? Sairgán. Fañs lomborot Mogor gulami no goríyum, azadi sai. Bangladecót dói. Fañssán zodi só, ekkán Muhammod sallallahu alaihi wasallam torikare mako. Matár sulóttu nok foijjonto górot mako. Hoile hoóde molere, to hoóde ga, mole bezal gore, te ki hoitam ar? Cúno, na háiyo, bout dhake zaile ekkena kúcbu dhong gorí nito hoite. Faile ekka etor tetor diyo na, 30 tikka etor óile no hoiba na? Monga gutto diliyo. Guccá nai badiri. Bana hosuri tuai, Allah añárare amol goribar toufik dan gorouk. Allahumma amin. Toi, onorare hás gorí, e hotágun hoiyí de, kiyór befare? Iman. Iman eddúr buzí faille kafi. Tinnán hotá hoiyí. Híkka báfi saile Allah fare. Allah? Allah fare. Zeçé kessú no accíl eçé diyé din beggín Allah. Eçé honodin fosasón uddá no dehé zaga iín. Héçe Allah toón banai diyé. Duare duare gulla mas. Duare duare guda asé de hítattu uddá mas sai foittó. Gulla mas saf óile doroza tai bese. No bese? Bái, Allah fare de. Yián mani iman. Yián mani ziyán honikka no fare. La ilaha illallah. Fare hon? Fare hon? En zagar maze Kuranor mahafil diye de. Alem ulamar muúntu aiyóre añára aijja ekka Kuran de hádisor hotá fúnibálla. Súbolla bola ze Allah cúzuk gorí diyé, Allah saile fare, Allah saile, hé Allah, mujlisot aiccí de guná loi, mujlisottún uçíbar age zibonor guná all delete gorí di fariba, ya Allah. Alhamdulillah bole. Allah añárare guná mukto zibon loi, ennántu zaiyóre gunár gaththí ennántu azur gorí zai, Allah, mobailor guná, córilor guná, beggín zariyóre, muttaki óiyore, Allah fosón gore de hén bonda, listí tuçiyóre, ennántu zaibálla toufik douk. Allahumma amin. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Allah subhanahu wa taala bolen, ó holizar banda amar, ó amar adoror banda, ó holizar banda, añí tore banai, añí tor Allah, añí tor Rob. Nombor 2, Ekkán hotá mone rak, mone rak, mone rak. Ó banda, tor hayat yiánore zodi haçaito sós, cúru óite céc foijjonto hayat yián keéngorí haçabi, keéngorí gúm zabi, keéngorí bebca goríbi, keéngorí sakori goríbi, keéngorí ket goríbi, al goríbi, duan goríbi, keéngorí nok kaçibi, keéngorí sul haçibi, keéngorí horgat dibi, keéngorí zibon haçabi, bou keéngorí biya goríbi, fuare keéngorí biya gorabi, zerfuare keéngorí biya dibi, keéngorí biyar mazé mela goríbi, hána hábabi, keéngorí bouwore dhaki neçibi, keéngorí gaa dubi, keéngorí fuaindóre din cíkabi, keéngorí fuain dindar óibo, hon torika loi, keéngorí fuain bafmar naformani goríbo, bafmar hédmot goríbo, keéngorí fuaindór hók adai óibo, keéngorí bafmar hók adai óibo, keéngorí añár zibonnan duniyaittún cánti, moronor baade jonnoti ói zaibo. Yián zodi sódde óile imani zindigi, jonnoti zindigi, Allah zanai der. Keéngorí goríbi? لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Allah hoódde zodi imani zindigi tuwas, jonnoti zindigi tuwas, jonnoti zindigi tuwas, hono style no dóris, hono model no dóris, hono design no dóris, hono modelot, hono styleot, hono designot, hono torikat, hono rastat. Yián mani Amerikar model, Jarmanor model, Brazilor model, zoto kessúr model, Indiyar model, Bangla model, Bormar model, Dubair model, Malaysiar model, e modelot cánti nai, cánti nai. E modelot cánti nai, cánti nai. Hono styleot, hono modelot, hono torikat cánti nai. Zará só lomboror amol asé, zará toblig edde tará buzíbo, hono torika cánti ar kamiyabi nai. Ekmatro Muhammod sallallahu alaihi wasallamor torikat duniya ahératot cánti ar kamiyabi. Kolimar bútore asé né? Eddur óile kafi, ibá Kuranor ayat. Hí, só lombor ibá Kuranottú niyalaiye de. Sura Bakarar cúruttú niyalaiye de, ibá só lombor. Ibá Amir sábe banaiye de no, ibá moulovi sábe niyalaiye de Kuranottún. Só lombor eto cóñço mone no goríba. Hé, hono torikait cánti ar kamiyabi nai, duniyat nai, ahératot nai, asé ekmatro Muhammod sallallahu alaihi wasallamor torikat, designot, modelot, styleot, dahá der Allah, لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Ó amar adoror banda amar, holizar banda amar, cánti zodi tuwas Rosulor torika dór, bou zodi bála goittó sós Rosulor torika dór, fuain zodi dindar banaitó sós Rosulor torika dór, kemota zodi solaitó sós, siyarmeni, membori, madi, komandari Rosulor torika dór. Imamoti zodi goros, siyaiye Rosulor torika dór. Amir sáb zimmadari goros, Rosulor torika dór. Bouwore keéngorí gom goríyum, bou biyadob, Rosulor torika dór. Hóde zamai biyadob keéngorí sazon, tablet há, gaza há, wifi sola, hifi sola, beggín sola, hóde uzur zamila dinot fiçe raitta zala, kibábe bála gorí mazir bisar aró hóraf, fulicor bisar dhabol hóraf. Honikka gom gorí no faribó. Fulice fiça dile yar fore fuañitta fiça dibo tore. Tui ká fiça hábali? Tore fuañi namaz sabaiyum ne. Hóde uzur kibábe gom gora za? Zodi zamaire bála goittó sós, hár usul loiyum, hár torika dóijjum, Muhammod sallallahu alaihi wasallam torika dór. Yián mani, لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Ó holizar banda amar, Tor zodi zedún aijkal hayat yián keéngorí haçabi, bebca goríbi, sakori goríbi, bou fuain keéngorí solabi, zamaire keéngorí solaibo, zamaiye bou keéngorí solaibo, kibábe duniyat cánti, moronor baade jonnot, yián zodi sódde óile, añí uggúa injiniyar di feçaiyí, zibar nam Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam. Injiniyar ibá di feçaiyí, ibáre dór. Arek ayatot dahá diyé. Estal cíkaibálla Rosul di feçaiyí. Torika cíkaibálla añí rahabar di feçaiyí. Ar zagat hoódde, "إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله." Arek ayator mazé zana der, zodi añáre lage beci nomaz fore hobe na, beci ruza dóre tao hobe na, beci zikir gore tao hobe na, beci sodka gore, kurbani de, muc goru, iftari de, 11 mosjidot, mosjid bani de, kuwa gori de, tibol de, hóde huzur tahajjud fore hobe na, hobe na, Muslim na. Hóde কাকে মুসলমান বলে? কাকে মুসলমান বলে? Hózorote Abi Musa rodiyallahu taala anhu kol, sahaba ibá hoódde, قالوا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Fusár loiyé sahaba Rosulottún, أي الإسلام أفضل؟ Islamot hon ham beci bála? Hare bála mone goró Rosul? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلم المسلمون من لسانه ويده. Allar Rosul hoódde mumin musolman, fakka mumin, cánti wala musolman uba, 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 uba. Huzur koi, kake bamo, kake dormo? Allar Rosule zana der, uba óilde mumin, fakka musolman, zar zubanor dara, thengor dara, hátor dara, lendenor dara, uça bocar dara, ar uggúa bái boine hoctho no fa, cánti fa, tare hoóde mumin. Alhamdulillah bolen. Tare hoóde mumin. Ebar aiyí Kuran ayat. إن كنتم تحبون الله فاتبعوني. Allah hoódde tottú zodi añáre lage beci nomaz fore, beci. Abu Jehel hoódde añí Allare mani ki Muhammadore no mani, zatiyo beiman. Abu Lahab hoódde añí Allare kintu mani, Allah asé de yián hoi fari, Muhammadore no mani. Allah hoódde tui zatiyo batfar. Tare hoóde kafer. Tare hoóde, eçé bout zagat asé, eçé kempot asé. Tottoza, Bormattú aiccé de dada dadi óiye de guccidiya musolman. Aiccíl de musolman farat. Hítar lota cíyor ekzonó Hindu kafer nai, Mog nai. Añí baade eçé hoódde, 8-9 bosór óiye mottor. Hoóde Muhammod nobi mori giyói, nauzubillah. Hoóde Isa nobire mani de. Ebar huzurottu fusár loi musolman tábo náki ki óibo? Añí zona fore huzurottu fusár loiba. Hélane mouzu no, dilot dakka háibo, ikkán hoiyum. Añí yián buzáite de, añáráre Allah hoilla gorí solto yián hoidde. Ar zibá Allare mane, Rosulore no mane, yiánor ayat hoói diya. إن كنتم تحبون الله فاتبعوني. Ó banda, tottú zodi añáre lage, añáre zodi lage, añár jonnot lage, añáre zodi bálobaicto sos, añáre zodi muhabbot, añár sáte prem goitto sos, আল্লাহ তোমাকে ভালোবাসি হবে না। কেন? আমি নামাজ পড়ি, রোজা রাখি, আমি যাকাত দিই, আমি তারাবি পড়ি, আমি তাহাজ্জুদ পড়ি, তবলিগে যাই, ভালা ham gorí, zikir gorí, Kuran telawot, kurbani di, akika di, ভালো মানুষ। ও ভাই, ও কলিজার বান্দা আমার, আমাকে ভালোবাসলে হবে না, আর কি করতে হবে? فاتبعوني, আমার নবীকে ভালোবাস, তোরে ভালোবাসিয়ুম, يحببكم الله. সুবহানাল্লাহ বলে। Añár nobir torika no dóri añáre bálobaicíle ulta fiça hábi. Tor ine eçé ham no óibo, tor ine airportot giyé bóle. Ebe ikká no zai, airport óile Rohingya bái ende hom buzíba, dui ekzone buzíba de, SIM cardor hotá hoi. Ei, data de, smart card bair gor. Ite hoódde bóle, baska tinnú aní bóle. Hoódde, sir, baska tinnú aní, tukin diyan. Tukin bóle diyan surai ite. Toi smart card koi? Sir, ami hén mazir fula. Tor mazir górot smart card bair gor. Sir, amar baba Canada, amar boro bái America, ami táki Malaysia. Onek taka. Hé, tor takare keta fur. Smart card bair gor. Buijjó né? Ekka buzó mane hoidde. Ki bair gor? Mate, ki barga? Híte hoódde, sar, añár góri ibá 2.5 lak tiañ foijjé Bangladecór. Hoódde mobail 3,20,000. Zuta iín sar 4,500 tiañ. Cúnar siyól sar yián Bormáttu banaiyé dé, Bangladecór só bóri óibo. Sar hoódde aññí hob bolokor lidar. Hoi, smart card bair gor. Ki bar? Ar zon hoódde sar, añár zutagún siri giyé né fota, gorib manúic sar. Kinibálla tiañ nai né, zuta sára aiccí dé, ocubida nai. Sar, boska iín aní than nai dé sar. Gorib manúic to sar, fuainde bóle boska diyóre giya bóle, badam badam bóle bóle. Sar, boska aní fari. Toi tel kiyór lobi tóile? Sar, tel sinta gorí diri sar, ocubida nai, longki loi berala félai diri. Hé longki tuille ba sar de longki bóle fara. Zuta iín longki fara. Cát ó sira, tupi uggúa matát diri tinnó hana. Manúic ó, to zuinno fedor amikka bóle. Toi itaré sino né, bolokor mazi hoódde, hon obo hon bolokor. Mazi uddá no sino hoódde. Gorib manúic duwa. Hoódde sar, toi ocubida nai, toré no sinle no sinle, beggín fara uggúa, zuta iín no laibo. Bosta iín no laibo, smart card sin sar, bas ola lani de. Ei, itaré beggínor age de, bosta de duita. Subhanallah bóle. কিচ্ছু লাগবে না, লাগবে না, লাগবে না, স্মার্ট কার্ড লাগবে, আসলি ডাটা লাগবে। Ar kessú no laibo, no laibo, no laibo. Beggín asé, smart card na, alu gula yó no dibo. Beggín asé, data yó dui lombor gán, fotokopi. Smart card o fotokopi gán niye de. Itar duwa dim dibo na? Na mate ko bade ar ebbe hotá no buzó falla onora. Hé. Yá yó hoódde, "قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله." Ó holizar banda amar, tor tuangori no laibo, tor tuangori no laibo, tor tiyai no laibo, cúna cani no laibo, haro zibiya gojjon no laibo. Haro fua no laibo, hodún elóm kessú no laibo, no laibo, no laibo, no laibo. Ruáinga ne garami yíano no laibo. Fusár laibo de, tui añár Rosulor torika dóijjos ki na? Tor bútore añár Rosulor torika accíl na? Zibon haçaiyó sar torika loi, zodi hoi faros, فاتبعوني, tui hoiyó dua, Rosulore bálobaiccí, bálobaiccí. Hare bálobaiccí? لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Hono model no dóris, model cíkabolla injiniyar fathaios Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hé, tui ziba injiniyar di fathaios, kontraktar, hé kontraktaror hotá dóri, hé ibare foundation loi, hé injiniyaror hotá dóri, zibonore solai, ibare hoçé lot tali. Tui to Ruáingga. Yar 1500 bosór age Muhammad sallallahu alaihi wasallam Rosulor ali aiccí Modinat aite, tui hoçé lot tali? Ó Allah, ó Rahman, doyar bandar, tor Rosulore no deki, sahabare no deki, no Abu Bakr, no Umar, no Usman, no Ali, no Talha, no Jaber, no Zubair, no Saad, no Said. Hono sahabare no deki, no deki, no deki, rodiyallahu ajmain. Kintu tabinore no deki, zara sahabar lot tai. Tobe tabinore lot no fai, boro buzurgor lot no fai. Kintu añárar imam sáfor lot tailam, añára farar mazé alem lot tailam. Hé ulamaye keramor fusali dóijjilam, ulamaye keramor mocuwara loilam. Aleme ziyán ói yián goijjí, aleme ziyán ói yián goijjí. Kiyólla goijjós? Hoiyé hone? Tor adoror sahaba Hozrot Abdullah ibne Abbas rodiyallahu taala anhuma. Abdullah ibne Abbas, Rosulor sasto bái, Imamul Mufassirin, Roisul Mufassirin, Mokka Modinar mufti, zar befare fokihul millot, Rosul hoiyé muftir mufti. Ar bái Abdullah, zibáye Mokka Modinar mazé sahabar bútore fotowa dito, híbaye hoi giyé de, ahér zomanar ummot, Rosul nai, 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 Rosul giyói, giyói, tuáñrattú zodi Rosul lage, no fabi. Hána hába di dawot dileyó no fabi. Tiañ dibolla no fabi, waz goríbolla no fabi, hádis fúnibolla no fabi, boyan fúnibolla no fabi. Hóde udur biman bára diyum, 30 lokkó tuañ diyum, zibonot no fabi, Rosul giyói. Hóde ki goríyum tóile ebar? Allah to فاتبعوني hoiyé, Rosulor torika dór. Ó sahaba bái, Rosul to giyói buli hoór, keéngorí zibon háraiyum? Keéngorí zibon háraiyum? إن العلماء ورثة الأنبياء. Rosulor age giyé goi, Rosulor zagat raza giyé goi, montiri asé. Ki asé? Montiri asé. Héd mazi nai, cád mazi asé. Cád mazi asé. Siyasi sar nai, dui lombor gua asé. 2 lombor gua asé. 2C asé, diba 2 lombor. Lamar gua, híbattú lo onumoti. Yá yó, hóde nái, alem rosul nái, nái. Hozorot Abdullah bin Abbas rodiyallahu taala anhuma boyan der. Sóiyi hádis. Ó ahér zamanar ummot, tuáñrattú zodi rosulore dhake, rosulor torika dhake, mistiri ibá nuaibó, nuaibó, mistiri duniyattú giyói. Zodi gór bana fore, zindigi sola fore, mistirire, mistiri ibár foundation dhayari cíka giyé goi ulamaye keram. Allahu Akbar bolen. Abar bolen Allahu Akbar. Kessú no hoka, abar bolen Allahu Akbar. Dhayari háre gosa diyé? Alemore. Diyé Abu Bokkorore, Abu Bokkor de Umar, añí zargói tulo. Roziyallahu anhu. No hoka, tuáñra roziyallahu anhu de no hoka. Maiyafua óile roziyallahu anha. Hé hísabe Umar zabe cóttor de tuáñra mocuwara gorí banaiyó Usman roziyallahu anhu. Hénnan tu buzá giyé diya. Hóde añár baf, boro lidar accíl, añí lidar hobe na, pablike mani lobi de, pablike. Hóde añár baf imam sáb accíl, añí imam sáb, maldar muttodiye mani lobi de. Buzó né? Hozorot Umare zana diyé de, tuñí to zor goi, zor goi, Holifatul Muslimin Umar. 10-12 bosór kemota salai duniyattún zor goi, tuáñr fore raza hon óibo, Holifatul Muslimin hon óibo? Hétunor mazé só zonor nam dóri hoiyé, tuáñra boiyóre mocuwara goijjó, só zonor bútore zare mone tare banaiyó, añár fua mocuwara dibo, añár fuare no banaiyó. Kiyá bafor kemota daháibo? Aró bout kissú asé tofsilot. Allah añárar Hozorot Umaror dóilla insaf goríbolla fottí zonore Allah kobul gorí louk. Bolen Allahumma amin. Ikká Allahumma amin no hoka. Niyot bezal asé Allah. Bolen Allahumma amin. Allah kobul gorí louk. Bái, guccá no óiyo. Añí Rosulor sirot ziboni hoiddé. Mouka no fai. Jihad, asol jihad gorí diya. Ebar toza foila jihad ibá. Hiyar for óilde moidanor jihad. Ibá óilde asol jihad. Ham ibá no táile, namaz ka? Hóde te ainné bóle. Bobo hóde salam fat diyé. Salam fat diyé bá beggín bac ói giyé. Salam fat diyé bá beggín bac ói giyé. Hóde bidi fiyas bezar falla turu. Fiyas fuñcari kom asé. Mani fiyas abar bóle sati giyé fiyasor dulot. Hóde bidi gusso bezar falla, gusso bezar tai dui baccor mazé fuñcari. Hóde bidi soil bezar falla, gura bosta thík asé. Hóde bidi olot bezar falla, añí batti de, borabor thík asé. Moris, ebbe cúndor, ehóno batta moris aró asé eddok. Hóde bidi tor hontu bezar e falla, ebbe kessú no óiyo, cúndor ze tottala boi táki randi de. Lasot to hóde no háribo. E salam borbad gorílo, baicka uçílo. Guri gari saá de, ó 2 tiya di uggúa botol asé duwa. Tel ola botol, bóle tel ola ki? Duainne hóde. Hóde telor botol ibá thík nai, bái na, ar uggúa angói. Hóde mamu, deri óibo, góttu ainte ainte. Hóde tóile añí uggúa dine, tottú tiya 5 tiya diya foribo botolor dam. Hóde kiyá? Kis loi de? Ki loi de? Hóde bera ki loi de tel dite fare ni? Fotoma dhakka ani gori zaibo. Ki loi de bóla? Kis loi de? Lasottu hóde osubida nai, sasa. Botol uggúa feçai niya. Kenne de bóla? Tor botol ibár meça ham na, uggúa gom botol angói. Híte de bóle feçai ore anne de keransi duanottún. Hontu? Keransi bese de na, torottú keransi duanor muntú tole botol gula aiccé. Hóde ibár do, hóde dui ore anni de. Íte ibár loiye. Gusso ibár ba. 1000 tiya goru gussor kezi rang hára gusso loi de bóle. Céc, rang udda céc. Telo céc, moriso céc, oloto céc, fiyazo céc, bou udda céc. To, hóde huzur bezal keno? Soilo thík asé, dhailo thík asé, moriso thík asé, oloto thík asé, fiyazo thík asé, rucóno thík asé, rando thík asé. Hóde huzur beggín thík asé, hóde huzur tel bezal. Ki bezal? Duannare hóde tol tel bóle 2 lombor bac uçé, hé. 1 lombor gua anni de Cami tel. Kual faitti. Hózore niye bóle ítara hóde añára de gom faiyí. Tore inka bezal óito. Hóde de thangi ibá turiye de. Lasottu hóde tor botol lo angói. Botol ani fuñsar de keransi. Ó bái, beggín thík asé, thík asé, beggín thík asé. Botol 5 tikka botol lo bezal. Ekkuare gusto, fiyas, rucún, ada, mosolla, gusto, dhep gura bezal. Hái faribo na? Hé? Keransir bac ói fare? Hái faribo na? Ze fatalla bát udda baci zaibo bóle. Hé? Hé hísabe uggúa 5 tikka botol kinto óibar kiyá? 5 tiya abar héçe diyum niki? Keransir botol lo félai de. Keransir botolot? Yá yó, telor botol zodi bezal ó, tor gura zattiye ki gorí félaibo? Bezal gorí félaibo, 5 tikka telor botol íba ye, tor beggúnoré solibo de. Kintu tel botol 5 tiya, gusto 1000, fiyas dail monga, kintu 5 tiya yíanoré zomaiyós, óre 3000 hóssa goijjós, tor 3000 tiya fanit dali diya foijjé, 5 tiyaré ki goijjé tola? Yá yó, hóde huzur jihad, jihad, jihad. Hóde huzur jihad, jihad. Zalo thík asé, sóiyo thík asé, zalo, zai zal, guliyo thík asé bóle, faiyo thík asé. Hana uggwá de nái hóde. Dui ol dhúki faribó de, uggwá hana nái, gura zal noiya. Fani beggín thík asé, maso thík asé, sóiyo thík asé, dhular tola hana. Táibo né? Mate gó, 3.5 kezi mas faiyé bóle, mas hoó táibo? Hoó táibo? Dhular tola hana. Íte dina dimar mas sailé, gorom mazé mas loi. Ai, no hóde sawa. Mas loi, zedún sa hedún hoçé zagói. Eddu boro ontu fani zagói bóle. Entu boro ontu? Yá yó, ó kolima wala bái boin, asol mujahed kake bole? Zar bútore لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة, Rosulor model torika. المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Mumin hóde uba, mujahed hóde uba, asol mujahed, asol mujahed, asol mujahed, asol mujahed, Allar mujahed, sóiyi li wajhillah, Allar lá goré de mujahed uba, híbar dara koume cánti faibo, beggúne cánti faibo, Allah kobul goribo. Zar bútore husne ahlak, zar dara ar zone hoctó no fa, hoctó no fa, cánti fa, tar óde asol mujahed. Subhanallah bolen. Mujahedor boyan gorí de. Kiyór boyan gorí de de? Hon guccá lar né? Ek ikká giyói. Allah ki hoiye? Yá ki hoiye, ki buijjó de onantún? Beggín thík asé, botol lowa, bezal de. Tor botole tor 3000 borbad. Beggín thík asé, 11 47 asé. 11? Drone tinnúa asé bóle hañdot. Buijjó né? 2.5 bosór training diye, kintu husne ahlak nai, insaf nai. Allah hoódde tui moigganir fiça hábi. Hár? Moigga to maribo duror hotá. Hár fiça háibo de? Moiggani dekíle duñr dibo hoódde, fiça háibo de no. Aiyér bóle. Himmot nai, kiyá? Tar bútore insaf nai, ítarattú imanor power nai. Insaf no táile imanor power nuriyan no táke. Híte uggúa gura fua dekíle, mok bagissá dekíle duñr dibo. Aw aiyér. Kiyá dóla? Aw aiyér. Zar bútore fonná hom, elóm hom, kintu siyara foijjile mottobot, híno foóra giyói. Kintu jihadolla toiyar óiye, fonná nai, husne ahlak asé. Muhammod sallallahu alaihi wasallamor torika loi soille, Hozorot Umar oddúl insaf accíl, ahlak accíl, fonná nai, kessú nai, nomaz san sóiyi gorí cúndor gorí fore, kintu awam manúic age gaza háiye 10 bosór. Héndilla uggúa fua, toblig zai mehénnot gorí iman cíkké, héndilla bal fua, bafó nai, maiyó nai, etim. Kintu Allah tare eddúr sóhos dibo, bal óileyo thík monanga dekíle átiyar muúntu zore duñr dibo. Subhanallah bole. Tar bútore husne ahlak asé, insaf asé, tar bútore Allah hoódde imanor power, Háled bin Wolidor guniya tar sinat gola diyum. Subhanallah bole. Híte biccá no óibo. Híte biccá no óibo, tare dekíle mok, beiman, mumikká no óibo, duñr dibo. Huzure jihador hotá no hoó, en hoibo to, yián hoi félai dibo. Jihador hotá hoidde. Kiyá de? Botol lowa laibo de. Botol lowa 500 tiya hóssa gor. Tor beggín thík táibo. 5 tiyaré zamai hóde, ó zamai futinnar baf, goijjé de ham óiye né. Kiyólla botol lowa laibo de. Turi biri 5 tiya. Salot dite táke fare na, mehemanore dite fare, tui ettar ham goijjé de botolor zoriya. Ei, 5 tiya. Ki bole? 5 tiya fore biri, hetolla lagé asé botolot loi. Há goi, 3000 tiya céc, 5 tiyaré zomai. Yá yó, zar bútore husne ahlak nai, ibá telor botol. Husne ahlak, telor botol. Tor bútore husne ahlak asé dóile telor botol 5 tikka óileyo, híbar zoriya tore dekíle házar házar fuain alem uddúa fisali dóribo, tui bal óileyo, subhanallah bole. Ítar fore zaiyum de. Guccá no hono, no hono. Hé? Tui no ne, are, en goijjíli de, en goijjíli. Héen hoi, niyot zodi uán goré kena uddaittó sa, yián Islamot nai. Kina? Maf gorí de. صل من قطعك واعف عمن ظلمك. Allar poigambor Hozorote Muhammad Rosulullah sallallahu alaihi wasallam bolen, Allah Kuranot zana diye, والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Allah zanai der, ute óilde ehsán wala bonda, añár adoror bonda, muhsin bonda, zar bútore diyan gun asé. Hoón. Namado gó? Beggíne no hoó? Hodún hoó na onora, utarar uzu no hoó na, utara hoile? Thímo naingger ikká hoó na, tuáñra fundú moro na raitte. Te tuáñra ar hodúne no hoó bazi? Añí to tuáñrar muhabbot goríya manúic, añí tar bútore killing hala nai. Ottú zaila de hoó. Húdu ottú hala, no, ebe cítolla gat di de, sada. Bútore hendilla manúic hala óiliyo. Allah, wallahi, billahi, tallahi, za boyan goijjí, za gorí moot foijjonto, tiañr binimoy no, Allah billah tallah alemore sakki gorí, añí Kuranor táddi bout bar hoiyí. Ekmatro añí gurúp turúp no buzí, añí buzí de añár Arkan, añár Arkan, añí loiyum, zettún foran asé, hóde cesta yó goríyum, motamuti ek, dui nombor, Arkan maramari sára, jihad sára no faibo. Misá hotá? Híyan hoiyí diri. Añí dóre enne hoó, tui ehón zagói, maramari degói. Kiyá tana tani zaba azi? Yián buzái di de, ó bái, mobailot hóbor sai sai, bisar di diyóre, Thímo Naingga, Miu Naingga lói mocuwara goríyóre, honó president mocuwara goríyóre no dibo, no dibo, bail dibo de. Hóde huzur tóile ki goittá, tahajjud tóri dóre, tahajjud boriyóre bas kabar, jihad gora foribo de mone rakíbi. Abar no foittó óile tahajjud, híyan guccá no óiba. Yián mani tahajjud for, bana tahajjud tóri zodi dec faito, Muhammad sallallahu alaihi wasallam ottún jihador moidanot zai dat zara no foitto. Muhammad Rosul, Allah Rosul, tahajjud hon foijjé? Híbar raitor tahajjud tuáñra beggín dile óibo, añára beggín dile óibo. Sahaba keram hon foijjé? Sahaba keram ottu fiça há foijjé de. Abu Bakr ottu fiça há foijjé, Umar ottu há foijjé, Usman ottu, Ali beggín ottu fiça há foijjé de. Híyar for hóde Mokka amar. Mutamuti fiça sára dec no fa, fiça sára, rokto sára, jihad eddúr. Buzí faijjó de na? Eddúr hoiyí diri. Te añí ki honikkáre búl goijjí? Honodin no hoi. Yián mani óilde bezal asé, tottú Arkanor muhabbot nai. Tui etolla añáre gas golai dos. Dui lombor, tor bútore niyot háraf. Tor bútore niyot háraf. Toi jihad gora foribo ek kisim. Dui lombor, jihad goitte beggín asé. Gussá yó thík asé, gussá yó thík asé, rang haça gusto, hóde huzure hon zorai de dikki. Tottaza guru zorai dite dikki hóde. Rangottú haçi loi de huzur, morisó thík asé, fiañsó hóde huzur, Siletor bua. Óile to huzure din na, morisó to anni de, gom óile. Fiañsó thík, bouwó thík, rañdá thík, tel fiañs beggín thík, bezal keno? 5 tikka botol loi bezal de bana. Honna bezal de? Honna bezal de? Namate, dor gori hona. 5 tikka telor botole tor zattiya bezal gori di. Yaiyo, beggín thík asé, mal asé, ga asé, training asé, beggín asé, kintu husne ahlak nai, insaf nai, tor Allah kobul no goribo. Tor fisali manúc no táibo, muhabbot no táibo. Allah añárare hoódde, yián óilde mutamuti husne ahlak ikká dikká honó no buzíba, mutamuti Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam torika loi zedún gora fore edún goríbolla toufik douk. Allahumma amin. Barir juab, buzí falla hoiyé de. Allah Kuranot ki hoó diye? Tottú zodi añára lage, in kuntum tuhibbunallaha, er agottú kul héen hoiyé. Kul in kuntum tuhibbunallaha. Ó Rosul, hoói do añár bonda ókkolore. Tuñí hoói do ki hoitá? Tuhibbunallaha, in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. Allah zana de, ó Rosul, kul hoói do, in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullah. Zodi taráttu zodi añáre lage, Arkan lage, jonnot lage, iman lage, cánti lage, duniyait ahérato, telfalor tolottú niyoli, añár Arkan, añár biça, zodi hoitó mone hoó, fattabi'uni, añár Rosulore dóitto hoó, tuáñr torika dóitto hoó. Subhanallah bolen. Toi dóille keén óibo, uána zana der, yuhbibkumullah. Zodi bole, "Ó Allah, আমি তোমাকে ভালোবাসি, কিন্তু রসুলকে চিনি না, তোরে ভালোবাসি না।" Hone hoódde? Allah, আমি তোমাকে চিনি না। Ó Allah, কিন্তু আমি তোমাকে চিনি, তাও চিনি না। Namaz fori tahajjud kobul hoi nai. Hóde huzur haji, tao hoi nai. Umra gorsi hoi nai. Kurbani disi hoi nai. Fañs wokto namaz fori. Fañs wokto namaz fori, huzur, Allah, tore bhalobasi. Tore, hétunor mazé Allah zana de de, tui amar Rosulore bhalobasós, amar Rosulke bhalobasós na. Rosul tuke sine na. Rosul, añí tuke sini, thík asé, tore añí sini, tui amake sinos, kintu amar Rosul bolse, ami take sini na, ye amar ummot na, tor thíkana jahannam. Nauzubillah bolen. Uggwá manúic, leçer feçe honikka no sine. Kiyamotor maçot hoódde, "Ó Allah, ibá añár ummot." Allah hoódde, "Hono hisab nai, tolla jonnot." Alhamdulillah bol. Eddur óile kafi. Yián mani yuhbibkumullah, ze añár Rosulore bálobace, añí tare bálobaci. Te jonnoti, jonnoti, jonnoti. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من تشبه بقوم فهو منهم. Allar Rosule formar, ze zare muhábbot gore tar fuare hácor. Hoódde huzur no buzilam, ekzon Rosule bóle hotá yián hoibar, sáhaba uggwá bóle fal der háñcir. Hé, tottú ki óiye, engori kattali ki óiye? Sinta tinta nai? Hoódde añí jonnoti. Rosule hoódde, añí jonnotolla sinta goitté goitté añçu hoói zargói, kuwala hoói zargói, sokor faní zargói, gúm zai no fari, tui jonnoti hontú bóli? Ó Rosul, tuñí no hoiyó de, keén hoiyó? Ze Rosulore, ze zare muhábbot gore tar fuare hácor óibo, tuáñr zubane hoiyó biccác gorí. Tuáñr zubane hoiyó hísabe biccác gorí. Kiyá? Tuñí no hoiyó de, "أطيعوا الله وأطيعوا الرسول. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول." Ella mor Allare bálobaco, Rosulore bálobaco. Ó Allah, Allare bálobaco tóile Rosulore bálobaco. Ó Rosul, tuáñr, ze tuáñre, tuñí hoiyó de zubanottún, ze zare muhábbot gore tar fuare cíç óibo, hácor óibo. Hétolla añí jonnoti. Há, hácor óibo no hoiyí, te abar jonnoti keén óili? Ó Rosul, zodi kompiutar ek sára Modinar mazé táito, altasun táito, hono ek sárar maiddome zodi táito, ek sára goille háttú har uore zedún muhábbot hodún asé, yián zodi hottá dide kompiutar ek sára Modinar de Mokka, Yoman, Bahrain, Oman, Jordan, Dubai, Saudi Arab, Yurop, hono decot zodi táito, añí kompiutar ek sára di daháitam, matár sulottú nok foijjonto 100%, 100% tuáñr muhábbot añár dilot asé. Subhanallah bolen. Añí tuáñre 100% muhábbot gorí, añár age huzure hoó diye hádis ibá. وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. Ó bái, ó amar kolimawala bái, kolimawala bóin, ó holizar ummot, adoror bái, théngot dóri maf sai. Ze gaza há, mod há, tablet há, osubida nai. Añáttu híngsa nai. Kiyá? Óito fare añí manúic ókkol kiyamotor maçor mazé hoibó de tui asami. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. Ódike za. Tor thíkana jahannam. Walla, añí waz goijjí, wazi, imam sáb, moloi sáb, tek. Tui asami, ódike za. Walla, añí bála manúic, 12 bosór foijjí, hoit, uiththé za. E ki Allah enga goré, Allah, añí waz goijjí de na? Añí moloi sáb no re, Buhári Córif foijjí de na? Ó Allah, en ustad foijjí, zibá Ruáingar fura lidar accíl, zibáye en elóm asé, zibáttun boro boro aleme fotowa loito, zibár nam Hanif sáb huzur rahmatullah alaih. Huzur, añí ibáttu Buhári foijjí, ó Allah, hare zodi hoó Allah re, hé, Buhári mone hoó tui Rosulottú foijjós deri, hoó de, thík asé, tui Buhári Rosulottú foillí, tui Abu Talebottú ar ki beci laf faiyós ni? Hono hoó de. Hare Abu Talebe 44 bosór lot táiye. Hare Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Lahab cúddo sasa, iman aní faijjé né? Allah hoó de, ede netagiri no sole. Allah muhabbot goille fare de. Belal hoó de, Belal hoó de Rosule, ó Belal, sob somoi handos ká? Na muk andár ká? Ó Rosul, Abu Bokkore beggíne somman de, Umarore de, Usmanore de, Alire de, rodiyallahu ajmain, aró sahabare de, kiyá tará hestaniyo, e deci, ID card asé, hoó de añáre muhabbot no goré, añí Ruáinga rifuzi. Subhanallah bole. Bála hotá toi de. Hoó de huzur, onor Ruáinga ké dhaikko, Bangladecor ekzon boro Caikhul Hadis, zibáttun hadis sóri ede muhaddis asé. Ede ki goré? Buhári forar. Hé, enu ustad hoiyé de Belal Ruáinga dil accíl. Subhanallah bole. Añí kúci óiyi de, añárar dam to asé de. Belal añárar zettu tulona diye, añára hom né? Hé hísabe, ó Rosul, añí Belal Ruáinga. Hétolla añáre somman no de, añáttu ID card nai, estaniyo no. Kiyá? Añár decor bari óilde Afrika zolot, héntu aiyóre Modinat. Onor hañsé aiccí, kolima foijjí, zuta fáça, zubba fáça, feçot hána nai, segayo nai, rongo nai, gayo thík nai. Gayo, segayo nai, rongo nai, gayo thík nai. Añí hañdi de Allah añáre jonnot dibo no, no hobo? Maincé somman no de, te sára dekíle añár muúntu dekíle uikkáttú dhák façí za, gúañrai sa. Kiyá rong nái, séga nái, cúndor nái, zuta faça, zubba faça, feçot hána nái. Honó dhákottú nái. Añí Belal etolla hañdi, Abu Bokor, Umor, Usman, Ali rodiyallahu anhu. Abu Bokoror somman de bebsayi, zomidar. Elakar estaniyo. Umoror somman de boro lidar. Usmanor somman de zomidar, Rosulor zamai. Alire de Rosulor bái, Rosulor adoror zamai. Rodiyallahu anhu. Añáre no de. Añáre etolla, añáre dekíle maincé te sára. Hétunor mazé Rosulor zubane hoór ki hoór? Allahu Akbar. Hái hái. Rosul hoódde, "Ó Bilal, ó Bilal, ó amar holizar adoror Bilal, hoillar buru Bilal, ó Bilal. Regi ar usme hazar uge Bilali no regi, falsafa regi atal ki no Gazali no regi." Ó Bilal, no hañdi, no hañdis, no hañdi. Tore Mokka ola no sine, Modina ola no sine, Yomon no sine, Uman no sine, Jordan no sine, Bahrain no sine. Tore Raciyaye no sine, Turkite no sine, Afrikaye no sine, hono decor mazé no sine, Mokka olaye no sine, Modina olaye no sine, Faijjaye no sine, honikkaye somman no de. Kiyá tui refugee de etolla, arek deci de etolla, tuttún ki nai, ID card nai de etolla, tui hestaniyo no de etolla, itarare somman de Mokka ola, Modina ola, tui baca, ó Bilal, ó Bilal, añí Rosul hoilé biccác goros. Cóte cót farzent biccác gorí Rosul. Tuáñr hotá dóri noile tumi fiça hái de. Umaiya Abu Jehelor. Hoto biccác goros. Añí Rosulor zubane hoóidde, tore Mokka ola no sine, Modina ola no sine, hono dece no sine, tore asman ola sine, tui jonnoti. Subhanallah bolo. Hone sine tore? Asman ola sine, yián mane tore Allah sine. Añár cót gilan diya tor théngor awaz héçe uore fúinni. Subhanallah bole. Añár fuare jonnotot zaibo de híbar tui legam dóribi de Belal añár fuare. Subhanallah bole. Min wajadtani wajadta kulla shay. Ó Belal, honikka no sine, kintu Allah sine, te óilde asol manúic. Beggine sine neta, BMW garit sore, iPhone mobile bebohar gore, dami asé, 13 fiskol asé, Allah hoódde tore no sine, tui fára goille. Kessú nai, fuana maddi há. Zuta yó sira. Bazar goi ham fulot done gorot. Kintu nai, faror kura há. Mac tiya miliyóre taza mac sari fare. Kintu Allah Rosulore sine, Rosul hoódde añí sini. Rosul hoódde, Allah hoódde añí tore sini, tui jonnoti. Subhanallah bole. তুই যে আমার নবীকে ভালোবাসো, তা আমি সাক্ষী দিলাম, ইউহিব্বুকুমুল্লাহ, añí তোকে ভালোবাসি। Tui ze añár Rosulore muhábbot goros, tore muhábbot gorí. Rosulor zibon, ibá kiyór hotá asól diya? No mato gó, hát torika loi zibon háraiyum. Hát torika loi, añí hoiyí de Allah, لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Añí ibáre loi zaiyum de. Hono model, hono style, hono design, Bangla model, Amerikar model, Fransor model, Jarmanor model, Indiyar model, Dubair model, nizor Arkanor model, ar Malaysiar model, Kanada, New Zealand, Switzerland, Australia. Hono decor model no dóri, no dóri, no dóri, no dóri. Hono modelor cánti nai. Asé hoçé? Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam yián hoider, "Man ahabba sunnati faqad ahabbani." Rosule hoódde, añáre muhábbot gore hobe na, biccác gorí na. Hoódde, huzur, keéngorí biccác goríba? "Man ahabba sunnati faqad ahabbani." Ze añár torikare muhábbot gore, tattú dhak mari hoó no foribó, Rosulore bálobaci, tar cehera salafira lendene sakkí dibo, tañí añáre bálobace. Subhanallah bole. Tar lendene hoibo, te añár ummot. Tattú dhak mari hoó no foribó. Allaye añáre hóbor hoibo, itare basilo. Subhanallah bole. Añí hádis onoré dolil diyóre di. Oñá gottú zaiyóre bozze no hoóde kissá hoóde bóle. Toi kissá no ki? Iín Rosulor kissá, uún góror kissá ari. Añárar góror mazé dhári siyazi sár hoiyé dé zubane. Hon hoiyé dé? Eddin añí uggúa siyazi sár, nam dóri no hoiyúm, dháke. Onorar elakar bútore dóro, Camp 5-or bútore. No honnán betor. Añí singel di gari ekkán. Di dé sámner garire, yíanot tiyai hoódde, "Huzur, maf sai." Híba toré maf goríbar hotá no, ahlak asé dé, ki asé dé? Híba no tiyai zagin faitto. Híba na sini dé no, singel di, "Huzur, Onoddur maincór ekka corom lage cehera deki, huzur sit nai. Tarfore oinno manúic zodi buá goráitam, onoddur maincór eçe hatta hatti goráile, huzur cúndor no lage, huzur maf gorí den, arek garit uçón na. Yián óde ahlak, yián óde ahlak. Taré Allah jonnot dibo, jonnot dibo, jonnot dibo Muhammad sallallahu alaihi wasallam hoiye. Subhanallah bolen. أخلص دينك يكفيك العمل القليل، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Beci no laibo bala. أحسنوا عملا. Allah Kuranot hoiye bala amol. Toi dhaibar ibáye tíaiyóre añáre monnan buz diye. Íba zodi eddúr zaito, añár monot hoctó fai buli, huzur, keén goittam sin nai de. Tíaiyóre hotá juab diye zagi no faitto? Sin no táile zane ocubida asé, ítatu guná óibo, no óibo. Kintu guná no óibo, añáre no tulile no óibo. Tíaiyóre ze juab dile huzur, onoré hoi zai, one mone goríban de, tíaiyé de ekkán karone onoré tulibálla no. Kiyá bole? Agottú salam diye. Assalamu alaikum huzur, aram asó né? Alhamdulillah. Huzur, onoré tíaiyé de huzur tulibálla no. Kiyá bole? One dehór fañs sit bukin. Huzur, onoré zodi no tuli zaile hoibo, monot hoctó óibo. Onoré bussán dibálla tíaiyé de huzur bukin. Tuli faittam oinno manúic óile. Mani, zubba sára óile oinno manúic óile tuli félaitam, ítara hatta hatti goráile ocubida nai. Onoré tuli huzur, Allah na rasul, baba Allah, ere bútore goráile. Duk faiba duwa. Hoçé zaiba Koksbazar en koi de. E dur dur huzur. Yián óde ahlak, yián óde ahlak, yián óde Muhammad sallallahu alaihi wasallamor torika. Híte bal manúic, elóm no lage, ahlak lage de. Ki lage de? Ahlak. E yiánor zoriya jonnot ta diya. Añár monnan kúci óiye. Uggúa maincé ar uggúa maincóre Rosulor hádis, zará górot taalim sole, tobligor cómot tará hoi faribó. Uggúa báiye ar uggúa báiyore, ennántu kemp 1-ot giyé, ennántu kemp 5-ot giyé, beci dure no. Giyé de honó moksod nai, zaiyóre duanot tottóri. Assalamu alaikum. Waris bái, ken asón? Zubair bái, ken asón? Aram asó né? Allah ki obostá raikké onore? Alhamdulillah. Toi bái, kiyólla ailan? Dek, kessú laiccé de no, onolla fet tuli de saite aiccé de. Ki hoiyé de? Saite aiccé, ubáye ca diye háiye boicce, górot zai, no zaiyum. Zaiyum en hoi, ca nasta háiyore, aigiyé, ca nasta hái. Tíba taigar dito saiye, diya no foribó. Ke bái wa? Ocái mikká manúic, añáre lesu do, rong ca do, sufar kofi no do, 40 tiya dabi. Híbar ki buzé? Muhábbot gorí giyé de háibolla no. Héen gorí musafa gorí aigiyói, ubar mon kúci óiye né no óiye? Zará saitó giyé, íba honó afon egana no. Ki no? Afon egana no. Kintu bondú mikká foriso manúic, thaime thaime ottor óito zade Allaré razi goríbolla. Hare? E tui ze dola óito giyós musafa gorí aibar age age zibonor guná maf. Alhamdulillah bole. Híyan óde ahlak. Zano de, Allar Rosul rastattún zaito, kaferor fuain, musolmanor fuain, dinigun táito. Héçe Rosule salam dito, kaferor fuaindore muhábbot goitto, musolmanor fuaindore muhábbot goitto, forok no goitto, yián óde Islam, subhanallah bole. Yián óde Islam. Misti hába dito, Rosulor foketor maze bole mistiri accíl. Sinon gura fuaindore hába de mistiri, hér fuaindore hába dito bole. Yián muhábbot, yián mane ki? Muhábbot. Nozor zaraito. Tetolla e garir draibare añáre buzai de mani tar bútore ki asé? Ahlak asé, añí dua goijjí, añí zeddúr fari. Kintu iya giyói, gari yián giyói, fisottún CNG saror gari. Kiyór gari? Añár loi ite draibare hotá no tuli din hono dikká. Fisé na to kiyal no gorí, añí dekkí kintu fisor gán leká asé. Muntu ki táke? Héçe ekkán bud táke, leká táke, sainbod. Har gari yián? Hono segozzon attiya no fore. Héçe leká táke. Añí dekkí ó, dekkí baade gari gán zagat añí berek goijjí. Glass san engori kúli di, "Assalamu alaikum huzur, bála asén?" "Sar, ji, huzur, osubida nai, osubida nai, ami amnare dekhe daraisi." "Sar, koi jaben?" "Huzur, jam koi, jekhane jaite hoi, sokale asi, bikale jai." "Huzur, jaben koi?" "Sar, sob guzari de jacchi mar kase." "To uthen." Añí de na, inna lillahi. Hoi, "Utha abar." "Sar, to osubida nai, uthen, uthen." Sar dhake bosai, subhanallah bole. Dari attor beci, sar uthé, sar sob guzari gore. Sar ki gore? Sob guzari gore. Sob guzar, sob bedar dilla. Toi sar ki gore? Tobligor za somot diye de manúic silla sáti bole. Hotta háttile silla, fonna fuijjil diya bole. Metrik fas goijjil diya háttile silla ibale e foijjonto dawotor hamot asé. Subhanallah bolen. Beci somot diya no fore, ham gora fore de. Kiyór fore de? Ham gora fore de. Yara 13 silla hátti ham nai. Ham no óibo. Ki no óibo? Silla no toblig mani. Toblig mani ham gora, ummotor fikir gora, lagi tákon. Allah kobul gori louk. Allahumma amin. Héte sare añáre hoódde, "Huzur, osubida nai, sarottu gaim zorir." Bisar ki obosta huzur? Obosta to kúbi kóraf, kemfor obosta. Keno? Ajke 11ta bisar goijjí, noita cami istirir. 11 wan bóle sáre bisar goijjé, hédin 10 no wan kiyór? Zamai bouwor bisar. Toi ki ki hoór? Huzur, bola jabe na. Enor hotá, zamair hombolor hotá, zamaiye háziri der, zamair hotá, bouwe háziri der. Fulic asé, pablik asé, siyasi sáror ofisot házar maincé dehér, íte keéngori, úte keéngori, íbaye hoçé keéngoijjé, íte halloi keéngoijjé, hoçé hoddin. Bá, hélla zindigi, górot tor no gorér, biya no gorí boi táile bála óibo ar ki. Asé nái? Toi añárar góror mazé insáf nái de, ekmatro zamai bouwor bútore hoijja ekkán nái de, Muhammod sallallahu alaihi wasallamor torika añárar górot nái de. Zar góror mazé Rosulor torika asé, elóm nái, thiañ nái, beci kessú nái, hána yó dami nái, Rosulor torika asé, yián jonnoti gór, yián jonnoti gór, subhanallah bole. Har gór? Jonnoti gór. Añí uggwá ar uggwá ayat foijjí. Allah subhanahu wa taala Kuranor mazé formar, "Wa innaka la ala hulukin azim." Toi Allah subhanahu wa taala zanai de, "Ó Rosul, añí tuáñre ahlakor good em banai, power house banai di feçai." Power house mani Karun ne Karun? Karun sino né? Karunor gujja Koksabazarot asé, eçé asé, Ukiyaye asé, Koksabazar yián zanar guna asé né ki asé, héntu Karun supply gorí de yián óilde power house. Motamuti biddutor gujja eçé óttu biddut supply no goríya, injur fokkóttu, héçe ziyán ekkán biddut ki asé? Sani diya, yián óilde power house. Tuáñre añí ahlakor power house banai fathai. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tuáñre zogotor rahmot banai fathai, lahanot banai no fathai, mone rakíba. Héçe bútore aibó e hotá. Añí olfo cómoi céc gorí di, incállah. Tohón hoddúr dúr ahlak mani no buzílam. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor bibi amma jan, amma jan Aisha Siddiqa rodiyallahu anha, ummahatul mu'minin, Rosulor bibi yián añárar ki? Ma, beggín ma. Amma jan Aisha Siddiqa rodiyallahu anha bornona gorér, añár hañsé Rosul duniyattú zonor fore sallallahu alaihi wasallam, kessú maiyafuain, kessú morotfuain, aiyóre fusár kiyá, hádisor muháddis, beci hádis zana accíl ibá Aisha. Morotfuaindor bútore Abu Huraira rodiyallahu taala anhu. Amma jan Aisha, Aisha rodiyallahu anha, ó Aisha, Rosulor ahlak keén accíl? Ki hoiyé de? Rosulor solafira, lenden, baca, uça boca keén accíl? Hétunor mazé amma jan Aisha Siddiqa rodiyallahu anha juab de de, "Afatakrahunal Qur'an?" Tuáñra ki Kuran Córif no foro, no funo? Na, funni, foijjí. Kana hulukuhu al Qur'an, Rosulor ahlak 30 fara Kuran. Subhanallah bole. Kuran zeilla, Rosulor ahlak eilla, Kuran zeilla hoiya, Rosul eilla soille. Híba óilde Rosul, subhanallah bole. E Rosulore, Rosul duniyattú zon zaibar de thaimot ek din aiyóre Rosulore to Allah icára gorí di. Ó amar adoror sahaba bái, hare hoódde? Rosule hare hoódde? Sahaba keramore dola goijjé. Bebsayi, sakorijibi, alo, zun asé, beggúne dhak maijjé, ek zagat boiccé. Hono manúic zun aiccé, beggún táibolla aiccé de no, zaga foribo, zaga foribo, honikka tái no faribo. Kullu nafsin zaikatul maut. Hoi diye, beggúnottú zaga foribo. Hé hísabe honikka zodi zaga de óile, ek góror mazé duizon ekzon giyé naras ói no fariba. Zara aiccé tara zaiboi, zara aiccé tara. Hén hoiyóre waz gorer Abu Bokkor Siddique hoódde, tuáñra kessú no buzó? Hoódde ki buzítam? Yián mani yián buzáiye de, tuáñra no buzó. Allah Rosul zaiboi, zaiboi. Óite fare Allah zanai diye, añárare bái no hoódde, Rosul añárar bútottún zaiboi, añárare eri zaiboi, yián buzái diye de. Añára naras no óibolla. Subhanallah bole. Rosul añára eri zaiboi. Toi hoódde añí zaiyum mui, zaga foribo. Kintu añáre sibi dóitto hoódde no, añár torika dóriba de. Hár torika? Añár tor, añí zeilla dami accílam, añár ham táibo, híyanore dóri tákiba. Híyanore dóri tákiba. Tohón Rosulullah sallallahu alaihi wasallam. Ótibidare aziyar boyan, kiyamotor maçor mazé Allah beggín maf dibo. Hókkul ebada, hókkullah. Uggúa asé bondar hók, ar uggúa asé Allar hók. Allar hók zodi mari goijjé, Allah rahámot goríyore honókkan sai maf di félaibo. Subhánallah bolo. Bondar hók zodi mari goijjé de óile Allah maf no dibo, tattú maf diya foribo. Allahu Akbar. Hattú maf diya foribo. Bondar hók mari goijjé de óile hattú maf diya foribo? Bondattún. Hétolla, añí dhoraidde añár ebadot zodi honó gulmal ó, acá gorí to Rosulor zibonot gulmal asé né? Nai, masum. Tarforeyó Allar poigambor Hozorote Muhammod Rosulullah sallallahu alaihi wasallam bolen, "Ó amar adoror sahaba bái, añár bútore honó gulmal óile Allah maf dit fare, dibo, kintu bondar zodi hók mari giyé de óile Allah añáre maf no dibo, maf no dibo. Añáttun foror hók dhok dhor lar. Añí onorar samnottú za zibon háraiyí, añár fuare cómo diyo. Ó amar adoror sahaba bái, tuáñra zodi honíkiya honó laine añáttu hók fodde óile añár muntú hoi félo, hók dibolla razi." Subhánallah, subhánallah, subhánallah. Rosul honnán dhoradde bóle? Honíkiya hók faile añár muntú hoi de, añí baade mori baade zodi hoó, añáre Allah sári no dibo. Allahu Akbar. Rosule dhoradde. Duno jahanor badcá, president. Héçe hoódde, "Ó Rosul, añára onottú hók faiyum." Allahu Akbar. Hé loi fare, onor gun keéngorí fúziyum? Fiçir uddá fil lagai táko de Rosul. Naháiyore hábaiye de Rosul, tuáñr duara but fúzattu bad di, Allaré dóri faijjí de tuáñr zoriya. Subhánallah. Onor gun keéngorí fúziyum? One hélla de kiyóre no bana? Huluke Azim hoiyé de no onoré? Golden. Onoré 50 bana fathai de no halakor. Ó Rosul, onottú de añára honodin hélla hono kessú no fai. Hono zubanor duara, otar duara, thengor duara, lendenor duara, añára onottú ki no fai? Faille añárar duara one hoctho faile añára maf gorí do. Hétunor mazé hoódde tuáñrattú abar fusaillón, honíkiya táile tíyo, añár muntú diyo, thiyar laine ók, hono zubanor laine ók, ze laine ók, átor laine ók, hoctho zodi faiyó de óile, añí enná dibolla razi, zeilla gorí di fari. Kintu hoi fariba, ibá óilde añár sahaba, añí ibáre muhabbot gorí. Ezzon bóle buddí goríyore tíyaiyé sahaba uggúa. Hoódde, "Ó Rosul, añí onottú hók fair." Hók faile uddá tíyaibo né honodin? No mato ká? Tíyaibo né? Tíyaiyé. Sahaba itar guára, ibar guára sa. Keén laiggé? Rosulottú bóle hók far, faile uddá maf gorí dibar hotá, abar uddá hók far. Hoódde ki far de, "Ó Rosul, thiya no, bát no, hóor no, zaga no, miras no, ki far? One añáre duwá bari maijjíla." Ki maijjíla? Tuáñr bari gúra saladde obostát, gúrar sók nái. Tuáñr bari añár fiçót foijjé. Híyan bodola loiyum. Allahu Akbar. Ki óba lage diya? Hé? Háñcani aiyé de hotá? Perecan ó de hotá. Sahaba hoódde, Rosulullah zibá fool, zin fool ói gil goi. Hítara hoódde añí bari inor bodola loiyum. Hétunot hoódde, sahaba hoódde, hodún thiañ diya foribó? Thiañ giyé Abu Bakar Umar roziyallahu anhu. Hodún thiañ diya foribó? Zedún diya foribó Hozorot Usman roziyallahu anhu, Hozorot Ali beggíne hoór, hodún diya foribó, cúna diya foribó né, barir bodolat diyum. Rosule hoódde, "Ó bái, tuáñra no maitto, íba ki hoósso?" Sahabar hoódde, "Bái, íba, ó bái, tuñí ki hoó añár sahaba? Ó añár holizar bái. Ó Rosul, thiañ dile no óibo, añí bari diyóre bodola loiyum." Allahu Akbar. Ahlak dahá de Rosulor. Añí bari dile, mengke bar bútore dat kirkira. Rosulor bari diti. Hoto lombor beyadob, mone mone hoó diri. Sahaba beyadob ói fare. Kintu ekkán udahoron hoiyí de, example. Hétunor mazé hoódde bari dibi. Thík asé. Hétunor mazé ekzon sahaba di beçaiye, "Ó amar adoror Ali bái, añár górot zai, Fatemar górot zai, sók uwá loi aiyó goi." Ki loi aiyó goi? Dura mare de. Laçi íba, dura mare de. Laçi íba loi aiyó goi. Sók yían loi aiyó goi. Yían mone óile siyolo, luwok, yían ano goi. Yían loi di buli ar fiça. Aní baade tará átot di. Hár átot? Rosul hoódde mar, fir lagai diyé. Subhanallah. Hontú maijjílam? Átottú no hontún? Ó Rosul, fiçottú maijjíla de añáre. Héngori Rosul fiç héngori diyé. Subhanallah no hoiba? Subhanallah. Onora hoctho óibolla munajat gorí di. Rosule ki hoó de? Ó adoror sáhaba, añí toré fiçottú maijjílam de hoó de. Foila bóle, hontú usalle matát tuli, matáttu mar, bodol no féla. Sáhaba hoó de, ó Rosul, one fiça háibolla razi ó, házar házar sáhaba, házar házar sáhaba, one fiçthíla osubida nái, bari foijjíl, noóile issá gorí dila, noóile bari foijjíl. Añárar fiç dhoóñr asé, añí Abu Bokor, Usman, Ali, ó Holifatul Muslimin Umar rodiyallahu anhu, Abu Bokor asé, añárar fiçor mazé 1000 bari foribó, añárar fiç asé, tuáñr fiç no zaibó. Rosule hoó de, yiánor befare tuáñrattú fusár no loibó, híba zodi kiyamotor maçor mazé sakkí de, añáttu añí basi no farim, añáttu fusár loibó, añáttu dhor lar. Híbar hoó de Rosul. Tuáñra fiç dile fúñijja no óibo, fiç añár gán diya foribó. Añí diyé añáre do. Tarfore yó kiyá? Añáttu kobororé dhor lar. Kiyóre? Kiyamotor maçot hísaboré dhor lar. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. Kiyamotor maçor mazé Allah hoibó hísab de. Hétunor mazé zodi bari ín zodi añáttun hísab lo, hétunor mazé aró corom beci óibo. Bari eçé há felaile bout bála óibo. Kiyamotor maçot zamela óibo né, ennát há felai. Maf di felaibó. Bari dile maf dibi né, ó Rosul, añí tuáñre bari diyum, baade maf diyum. Thík asé, tóile bari sair gór, duwar bodola sówa de, tarfore añáre maf gorí de. Alhamdulillah. Keén Rosul? Foror hók. Rosule zaibar cót hoó de sáhabare. Hétunor mazé Rosul hoó de, hontú maijjílam? Ó Rosul, tuáñr bari foijjíl añár fiçot. Rosul fiç diyé. Abbar hoó de, ó Rosul, tuñí añáre bari maijjíla de obosta, añár hór gúrale duñr de obosta mazé ór mikká uçí gil goi, añár fiç uçí de accíl, buddí arekká lagai di. Añár fiç, híyan mani tuáñr zubba kúla foribó. Tuáñr fiçottú maille hók adai no óibo, tuñí añáre udda fiçot maijjó de. Keén Rosul? Yar fore fiç hór gán engori tuli diyé. Rosul, uitar átor mazé ki diyé? Cók ziyán asé yían diyé, bari, bari. Híba di baade Rosule engori fil lagai diyé. Sáhaba, tottorar guccáye, tuáñra nizam mari táko, duwa bari, jahannamot no zuri loi, Allah no dóri loi, subhanallah bolen. Allah Rosule dhorar de kiyamotor maçot hísab loibo de foror hók. Ar dara honikka hosto faiyo né? Añí yián hoiddé onno kessú no. Añáre yián maf no dibo. Fidda diyé. Rosule to, Rosule hoó de, thík asé, tui udda accíli hoó de. Rosule ói mikká zubba tuli diyé. Uddar mazé mar, háre mar. Tarfore maf dibi né, hoó de maf diyum. Héngori fittán udda diyé, fittán udda diyé, udda zehón diyé, hétunor mazé Allah Rosulor dhaka aiccé, bari íba loi. Sáhaba keramottu ekka kosán loi beci laibo. Aliye bout kusal goijjé, híba Rosulor holizar tukura maiyar zamai. Rosulor, meça kuli do. Rosulor holizar tukura maiyar zamai, Fatemar zamai, Rosulor sasto bái, Abu Talebor fua, Hozrot Ali. Bir bahadur, mujahidor komandar, zar befare Allah Rosule Sayyidus Shuhada hoiyé. Ei, hén Ali rodiyallahu anhu hoó de, ó Rosul, añára así de né? Na, na, fitti de añí. Tuáñra fille ham no óibo, añáre do. Añár hók far, añár hók far, híba hoó de añáre dibo fiça, onno fiça dile maf no dibo, hór. Tuáñra 11 zon fiça háli Allah añáre maf no dibo, añáre do. Allahu Akbar no hoiba? Abar bolen Allahu Akbar. Hétunor mazé Allah Rosul fiç udda diyé, bari maribo dóijje. Sáhaba keram dat kiri kiri kiyá Rosulor biyadobi tará no gore, Rosul hoó de tuáñra nizam mari táko. Hozrot Ali sai dekí. Kengori maribo de añárar muntu Rosulor iya. Héngori dóijje. Allah Rosul, adoror Rosul sallallahu alaihi wasallam hoó tulla mottor. Hétunor mazé suagan fela di, summa di felaiyé. Mohore nobuwot, Rosulor fisóttu ekkán mohor accíl, nobuwotor sartifiket. Hénnat zaiyóre appa di felaiyé, summa di baade hoó de Rosul, zubba zafai do, fiça no foribo. Ham ói giyói. Subhanallah bolen. Hoó de tui no fiçi tuwari de. Ó Rosul, fiçi boilam dui. Maribo hoili de, maribo hoilam dui. No, amar aska, ó Rosul, añí buddí gorí beddóijji de, onor zubanottú fúnni de, añár cuñçi, zar cuñçi Rosulor gaar mazé baijjé, jahannamot no zolibo. Allah zodi kiyamotor maçot añáttun fusár lo, hísab lo, añár cuñçi añár Rosulor fiçor mazé, mohor nobuwotor Rosulor gaar mazé laiggíl, ei yián jahannamot no zolibo, no zolibo. Jahannamottú gaare basaibálla buddí goijjí de, fiçibálla no. Subhanallah bolo. Rosule hoó de, tuáñra zodi jonnoti sáhaba saito mone hoó, ibáre saiyó. Keén Rosul? Keén Rosul? Yián buzai de hénnan tu, uán no. Din yíanottú ekkán loi bade Rosul fit lagai dibolla razi óiye, tarfore foror hók maf nái, ummotore cíkka diye. Hare cíkka diye? Ummotore cíkka diye, ki maf nái? Añí arekkán hoi céc gorí dim incállah. Ki hók maf nái? Foror hók? Foror hók maf nái. Ahlake Rosul, ahlake Rosul sallallahu alaihi wasallam. Hondilla accíl Rosulor ahlak? Hondilla accíl Rosulor ahlak? Fusár loito, sahabattú fusár loito, amma jan Aisha Siddiqa rodiyallahu anha, holizar tukurar bibi amar. Allar Rosulor bibiye hoó de, Allar Rosulottú eddur insaf accíl, eddur insaf accíl, ken ahlak? Rosul zehón górot aito, Aisha, feçot bát nái, gaar mazé rokto, jihador moidanottú aito mazé maiddom, hétunor mazé añí ham gorídde dekíle, Allar Rosule sai no táito, no táito, añáre faní aní dito, torhari kuçi dito, bát aní dito, Rosule goríto, añíyo gorítam. Subhanallah bolen. Insaf Rosule dahá giyé. Hétolla mazé maiddom bouwottu zodi hono bifot ó, gaa zur uçé, baiccá ó, macík ó, hána base, bifot, yíano bifot. Gom nola, hé thaim mazé tui rañdí hába, yían Islam. Muhammad sallallahu alaihi wasallam cíkka diye, "لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة." Rosulor hon model solibi, hon torikale solibi, Muhammad sallallahu alaihi wasallamor di feçai injiniyar hísabe híbar torikale sol, híbar torika gór kengori solaye, yíano sol. Aishaye zennantu bole faní háito, onora dahái, ibá loiya, onora hoibo. Aishaye ennata adda adda jidiya, amma jan no hoiba, Rosulor bibi ek patot bát háite boicce, engori ki háiye? Amma jan Aisha Siddiqa rodiyallahu anha engori faní háiye, eddok asé. Hodún asé? Ejje. Allar Rosule bole abar diye. Amma jan Aisha bou háiye de faní, har bou? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam bibi. Rosule bole zenna ek lombor háiye háiya faní. Masala buzo, ek lombor háiye bouwor háiya faní. Dui lombor háiye de zennantu Aishaye cuñçi diyore háiye, hennantu Rosulor pak zuban, cuñçi yián hennan lage háiye. Hoiye hone? Amma jan Aisha Siddiqa rodiyallahu anha. Subhanallah, fora gini, cíkar holla na tu. Oke, háille hoiba de, ke nogos sogos hoiye na. Gucce na. Hoddur jihador boyan, ful jihador boyan solor de aijja. Asól jihador boyan, beggín dorbad zaiboi, telor botol, 5 tiya hóros no goille. Morot asé ni? Naki gese? Asé ni gese? Asé to alhamdulillah, táibar toufik douk. Gati rakíba aijjar boyan nan. Óite fare céc boyan abar ai faijjum ne, cómoi nai. Dua goriban, Allah zen mottán goille, añáre zen Allah cóhidor moot gore, اللهم إني أسألك شهادة في سبيلك. Allah zen añáre zalemor biruddé Arkanot ók, Folostinot ók, Afganot ók, ze decot ók, beiman loi jihad gori rokto di cóhid ói fari. Bolen, Allahumma amin. Allah fottí ekzonore cóhid ói duniyattún Hozorot Hamzar dóil, Hozorot Umaror dóil duniyattún jonnotor thíkana zaibolla toufik douk. Allahumma amin. Guccá no óiba. Mora to foribo, kuttaye more, bilaye more, moko more, hinduye more, kiristan more, tarár dóil gori no moriyum, musolmanor fua iman loi cóhidor moot ói moriyum, incállah. Allah kobul gorouk, Allahumma amin. Allah añáráre kobul gorouk. Abar bolen, Allahumma amin. Ai, e hotagán céc gori. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam faní zennantu háiye, Aishaye zennantu háiye, Rosule hennantu háiye. Eddok háiye Aisha, ar eddok háiye Rosul. Háiya faní, Aisha bole háñci. Aisha ki gore? Háñci. Ó Aisha, háñcor ga, hoódde huzur, aif, aif, mikká la. Hoçé ai, Aisha, hoçé Allar Rosul? Hoçé Allar Rosul, la ilaha illallahu Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam. Zar befare Allah hoódde fottí foigamborore, rosulore, añí ki CC kemrar maiddome saiyí de, Muhammad sallallahu alaihi wasallamore oñlot dóri kudurotor át di nizor dháka arcót aniyóre saiyí de bái. Subhanallah bolen. Hé Rosul, zibá Sayyidul Ambiya, Sayyidul Mursalin, Rosul, Rosul ókkolor Rosul, Rosul ókkolor Rosul, foigamboror foigambor. Zibá beggínor sordar, Sayyidul Mahlukat, mahlukor sordar, Rosulor sordar, nobi ókkolor sordar. Hé Rosul, har bouwor háiya háiye de? Yían no matibá añára. Íkka zaile ekká betali bolla, no zai, no zai. Bour háiya háita hoiddé no tuáñrare. Rosulor hotá hoiddé. Insáf hoiddé, insáf, insáf. Rosul bana baáre no, górot accíl. Ei, hóde, ekzone hoódde bóle, Rosulor sáhaba zaiyóre, galeban Abu Bokkor Siddik roziyallahu anhu. Ó ze Aiyecá, Rosule góror mazé boói táke de ki ki goré? Hóde mazé mazé fúc loiyóre hoósila. Subhanallah bóle. Zer fottu usal de bafi. Ó ze Rosul górot aiyé de mazé mazé ki sóre de? Hoósila hoódde, boulla saáne ta hoódde. Subhanallah bóle. Héte Allar Rosule Aiyecár háiya faní háiye, zennántu cúñçi diyé, hénnántu háiye. Nombor 2, Rosul, ammazan Aiyecá Siddikar háiya addí suñíyore Rosul háiye. Subhanallah bólen. Aiyecá bóle, saá saá háñce. Ó Rosul, ó Aiyecá háñces ká? Accá, zamaire zodi háñcile háfibo? Añárar ikká de bóle, zamaile bóle de, háfe. Mot aiccé bála lage. Buijjó né? Toi guccá no óiba. Añár bouwe nize hoóde no táiba. Thiañ beggín gari bára zoggói. Hé hísabe bouttu añáre muhábbot lage nola. Bái, aifor hotá hoóide no, zindigir hotá hoóide añár górot. Táidde birí, só hotá fuain biyáile. Toi osubida ki? Hóde 11 biyáile uddá, añáttu tuáñlla fet fura raikto óile. Yián hóde Islam, subhanallah bóle. Añáttu thiañ zoma nai ni kintu, hóde huzur hamodin, foror zar hók asé tare tare di. Ma baf, boin, dadi beggín asé. 16 zon foijjonto asé. Añár femilit añí ekzon, alhamdulillah. Añár baf ekkán sere kere sere diyan no goré hódua, bar hotát buzai de. Híyan hádis no. Kessú no goré, bana tobligor zade, bazi din mammar loi zagói. Yar fore fún goré de, bikace tiya de fut, 2000 di, 3 din baade hoó de 3000 de, abar 2 dinot, keén goijjós, hoó de mehemandári goijjí ri, fusár goros, aró dóñk de aró. Toré mole banai de fusár loi bolla né? Héçe abar betella hoiyó no fari, ولا تنهرهما, Allah Kuranot hoó de Boni Israilot, ma bafore no zejjerais. Hé hísabe nizamot di. Allah hoó de tui entú dibi, toré entú dim. Subhanallah bóle. Baf mar dua, baf mar dua, baf mar dua, kessú no laibo, tui jonnoti. Subhanallah bóle. Baf mar dua. ثلاث دعوات مستجابات لا شك فيهن. Tinnó maincór dua zeilla dua goré héilla kobul ó. Ek nambor دعوة الوالد على ولده, ma bafor dua fuaindolla, ودعوة المسافر, musafirór dua, ودعوة المظلوم, Ruáingga, añárar dil mozlumor dua. Subhanallah bólen. Tin zonor dua, hétolla hoódde hoódde hañdibar. E thaimot zodi hañdi faros, hoódde huzur gunágar, فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا, háñcare hom gor, hañdare beci gor. Ó mozlum Ruáingga, za guná goijjós, híinor hímmikka sokor faní felai, bana zodi sokor faní felai faros, من بكى من خشية الله. من بكى من خشية الله حرم الله تلك العين على النار، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Ó mozlum, ó Ruáingga, ó báiyain bóinain, e cómot zodi telfalor bútore biça nai, bari nai, ó Allah, dec sára dil báñga, tor bonda guná goijjé deri maf gorí de. Ó bonda, Allar Rosule formar, حرم الله تلك العين على النار, sokor faní galot aibar age zibonor guná ól dile. Subhanallah bóle. Toi añárar hoódde mozlum. Ó mozlum, beggúnor hoódde. E thaimot zodi hañdiyóre dahái faro Allare, Allah hoódde maf gorí dim, 2 lombor jonnot dim, 3 lombor arekkán dim. Subhanallah bóle. Sokor fanir bútore arekkán, sokor fanir bútore jonnot. Rosulor sóiyi hádis. Ei hísabe Muhammad Rosulullah sallallahu alaihi wasallam. Tohón Allar foigambor Hozorote Muhammad Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde huzur bouwor tarif ká goró, bou mangua, mangua óile mangua ari. Rosul hoiyé hísab hoódde ri, tuáñra mangua dhakile dhako, mole dhakile dhako, óile dhako, noile dhako. Bouwor tarif goille ki mangua? Bouwore gas gola dile bála manúic no. Insáf. Eçé abar añí diniyan hoiyum. Ki? Insáf, insáf. Kitá foribo? Añáttu zodi insáf táke, añí bouwor mohórana zodi beggún besi nottún dahái felai, añár bouwe fottí din duibar maf gorí dibo, tuáñre mohórana maf. Subhanallah bolo. Añí zodi fona ola mas fura bosór thiya hábai, fatiya din udda hábai, toóu alhamdulillah óibo. Kiyá? Añáttu insáf táile bouwottu muhábbot táibo. Sega rong kiccú no laibo. Añáttu zodi insáf no tá, sega ola rong ola zodi dhoóñr elómdar ó, foicá ola, bouwor zodi fottín birani hábai insáf nái, bouwottu zamair muhábbot no táibo, zamaittú bouwor muhábbot no táibo. Óde ite ekká moittó, uán no hoilam disi, bála, óito. Bout maiyafuaindór ettó dogóre, hás gorí maiyafuaindór kessú asé abar. أي امرأة ماتت وزوجها عنها راض دخلت الجنة، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Ó ma boináin, ekkán hotá mone rakíba. Kintu nomazot, ruzat, ebadotot honó zodi bul tuti ói táke, kintu zodi zamaiyó razi táke, honnúa, دخلت الجنة, zamai zodi motorottót hoó, zamai morer, ya bou morer, maf gorí diyó dóile zamai razi accíle, Allar Rosule formadde tor thíkana jonnot. Alhamdulillah bole. Hé hísabe arekkán hotá, zehétu hoódi, zehétu ar ekzone icára goijjé, kessú murubbi óle, kessú murubbi óle icára goijjé hísabe hók adai gorí. Añí hotágan beci deri no, 2 minitot céc gorí dim incállah. Ei yiánor bútore beggún buzí faribó, dui kisimor manúic jahannomi. Hone hoó de? صنفان من أهل النار لم أرهما، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Dui kisim manúic jahannam baci, jahannam ola, jahannam ola, tará jahannamot zaibói. Rosule hoói giyé de iín hoótte, kintu añí no dekí, añár eçé no, fore aibó de. Rosule ki hoiyé? Añí no dekí, fore aibó de, ahéri zomanar añárar hotá hoiyé diya. Allah hoiyé de iín, añíyo amol goríbolla, fura ummotoré amol goríbolla, beggúnoré toufik dan gorouk, bolen Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Wa akhiru dawana.